ʻa e meʻa ʻoku ke fakaʻamua. Ko hoʻo fakaʻamu ke hoko e ʻOtua ko ho tauhi. Ka ko hoʻo fakaʻamu ʻe taha ke ke nofo he fale ʻo Sihova. Ke u fakahā totonu atu kiate koe. Kuo ke aʻusia ia ʻe koe e meʻa kuo ke kole mo ke feinga ki ai. Kuo fakahā ki pē mo fakamoʻoni ki ai hoʻo aʻusia ho taʻu 70, ka kuo aʻusia mo e taʻu 80. Ko e fuʻu meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe, ʻene hoko ko ho tauhi. Ko e hā e fuʻu vaine ki hoʻo moʻui? ʻOku fakatātā ʻetau moʻui ki he fuʻu vaine. Ko tautolu ia, faʻahinga tangata. Ko koe ia Fā. Ka fai ʻa e tauhi ngoue hono tauhi, ʻoku ne fuʻifuʻi, fakavai, pea mo tokangaʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e ʻauhani, ʻo e ʻauhani ʻo e ngaahi vaʻa heʻikai ke fua, ʻuhi ko e ʻāsili vaʻa ʻo e moʻui. Pea toki pē Fā ʻetau moʻui. Kuo pau ke ʻauhani ʻetau moʻui. Tuʻutuʻu atu e fanga kiʻi ʻulungaanga, fanga kiʻi anga ʻoku tau maheni ai, kae lava ke tau maʻu ʻi ha ʻulungaanga totonu mo lelei. Ko ia Fā ʻoku pehē ʻemau fakaʻamu fakataha mo koe, ke hoko pē ʻa Sihova ko hotau tauhi. Pea ke tau nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova. Ka ko hono ngaahi meʻa, ʻauhani ʻetau moʻui, hangē pē ko e kuo ke fakaʻamu ki ai, ʻe lava ke hokosia. Lahi pē ʻū meʻa ke u lea atu, ko e siʻi kiʻi kauhala eni ʻoku nau kei moʻui pē. Toki ʻosi ʻemau kiʻi kātoanga, naʻa mau ako hiva he pō kotoa pē ʻo e uike. ʻI ai maʻu pē ʻa Fā mo Paula ʻi he pō kotoa. Ke vakai ange ki he taʻu 80 ʻene maʻu ngāue ʻi he taimi kotoa pē. Tokolahi taʻu 20, taʻu 30, hala taha kiʻi pipi kau mai ke poupou. Ka ʻoku lava pē fatongia, Fā ko e kei fai pē fatongia ni, ʻoku fakalotolahi pea, ka tuku lotolahi, ʻoku kei kau. Ko e tauanga pē, ʻe ke toe maʻu mo e ngaahi taʻu pehē ni ʻi he kau. ʻAtu homau ʻofa lahi, Meli pea mo Ula. Pea ke ʻave maʻu. Ko e kiʻi lukuluku pē eni ʻa e tuʻunga mātuʻa naʻa ʻaonga atu ke tokoni kia Paula ki hono tauhi koe. Mālō pē e lava. Hivaʻi atu. ʻAi, hiva mālō. Siʻi matangi. Fai ka kou ke manatu ke haka pea. Fua mai ʻi tau hiva. Taʻolunga.